Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái ókkol, bála asó buli acá gorí, Allah gom rakók bekkúnore. Juma mubarak. Añárar Mistar Shobbir Bodda sáb, te ibár cenelor mazé, ibár hóboror mazé kissú hotá fúnilam. Rohingyar farar mazé ócoromore de asé, ibáttu fuain tolob gorér, Rohingya fuain mager, en hoór Mog bagi. Toi híbar dawotor mazé, ócoromor dawotor mazé manúic zoma no, tóile Mog bagi de asé, ócoromore hoóiyaré zargói en hoór. Tottú zaré zaré gom lage, taré taré tar tar lis ókkol dis. Toi dile de asé, añára aiyóre dóri loi zaiyum boi. Endilla ekkán hotá hoiyé diyé fúnilam. Toi báiyain ókkol, Rohingya báiyain dec bidece zedún asó, bekkúnore hoitám saidde báiyain ókkol, Mog bagiti fóoce no kuladde né. Eçé añárar hodún guru suda lidar ókkol asé dé, baar decor mazé Mog bagir dula dóri dóri hodún lidar mareddiya. Guru ókkolor guru, guru. Mog bagi strong óiye, Mog bagi cókticali óiye, Mog bagi pawar wala óiye, Mog bagi strong óiye, Arkanore hókumot goríbo, military re duñrai di félaiye, military re bol báñgi félaiye. Héndilla héndilla hotá ókkol hoóddiya, Mog bagir loi milo, Mogore fuain do, tuáñra zíain do, tuáñra yó zo, Mogor gulami goró, Mog bagi ehón bicí strong ói giyé goi. Héndilla héndilla hodún hotá ókkol hoiyé fúnilam añára. Toi yá Mog bagi strong óile, Mog bagi pawar wala óile, Mog bagittú fóoc nuaçe fán óiye dé óile, Rohingyar fuain kiyá lager? Báiyain ókkol, Rohingyar fuain kittó lager dé Mog bagittí? Añáráre hétara kúen Bangali dhaker. Baade aró hoódde ki Arkanor zobinor mazé añára baade hátiyar ola fathi eçé táiyo no faribó, en hoór. Óine? Toi añárar koumottí kiyólla fuain maga forer, añárattí kiyólla fuain maga forer hétattí? Báiyain ókkol, buzó né tuáñra? Mog bagiye Rohingyar fuain loiyóre maramari zedún goijjé, onora fúnottó bekkín hoóñtto loti maramari ódde. Rohingyar fuain loi ziín bagór fuain ókkol murá bútore asé, Allar dinolla, Rohingya koumor hókolla, Islamolla ze fuaingín laimmé, ze fuaingín ehón Allah subhanahu wa taalaye sabit kodomor mazé raikké, e fuain iín loiyóre Mog bagir loiyóre hotowá fáit óiye. Hotowá fáit óiye, onora bekkín hoói faro. Toi yá ehón hotá loiyóre buzá zadde Mog bagi fel giyói. Mog bagi fel giyé ARSA alikínor muúntu. Mog bagi báiyain ókkol fel. Hétolla murá bútore fuain ziín asé, iín loiyóre no faribó de maramari goríyore saiyé toó, try gorí saiyé. Te zetobar attack goijjé, hétobar mair háiye. Zetobar attack goré, hétobar mair hár. Zetobar attack goré, hétobar mair hár. Tóile yáha Mog bagi báfedde, iíno Rohingya fuain murá bútore asé de híin, añára itarar farattí fuain loidde óile, iíno Rohingya fuain. Toi Rohingya fuaindóre añára muúntu dile, uitará añáráre fáiyar gorí nofaribó. E yián Mog bagiye plainor mazé aníyaré Rohingyar fuain magedde, báiyain ókkol. Hotá buzón né báiyain ókkol? Rohingyar fuain magon mani óilde ki, hítara nakam. Hítara uitará loiyóre fáitor mazé ítara mair há de hétolla Rohingya fuaindóre muúntu di, Rohingya fuaindóre muúntu dile uitará no maribó, mani ítarar bái, ítarar báiyain, ítararé no maribó. Moille tararé morok, añára de asé fisottí ítararé war goríyum. Murabitor báiyaindóre añára fisótti war goríyum. Mani age dhál diya fordé háre Rohingya fuaindóre. Moille hín morok, añára no moriyum, añára zetóbar maramari gorí tarár loiyóre añára mair hái. Hétolla yá añára mair no hái fán, Rohingyar fuain loi, Rohingyar fuaindóre muúntu di, hás hátiyar diyum, bekkúlun diyum, faitor mazé Rohingyar fuain morok, baade añára de asé kissú 5 minit anik, 10 minit anik gorí mani añára fursa faiyum, añára ekká chance faiyum, niyaic faiyum. Yá de añára niyaic no fair, añára niyaic no fa fán marer. Yá Rohingyar fuain tákile, uitará yá Rohingyar fuain, añára Rohingyar fuaindóre héngori mariyum hoiyóre de asé, hítara norom óibo, añára de asé ítarare war gorí fariyum, en hoiyóre buddí goríyore Rohingyar farattí fuain loddiya báiyain ókkol. Yá ARSAr muúntu, yá Mog bagi ar military dinúa yá cylinder óiye né naki no soóse? Mujahid ókkolor muúntu kissú no háçi, barbar barbar hoóidde no né? Uggúa faár, uggúa faáror zodi 1000, 2000, 10,000 maincé zodi guli faiyar goille, faár íba kissú gorí faribó né bái? Faár íbare kissú gorí faribó né? Faár íba kissú óibo né? Faár íba songháto no loribó. Toi yá yó mor báiyain mujahid ziín asé, Allar dinolla, Allaré razi goríbolla, Allar dinoré fólaibólla, Islamoré fólaibólla, ze fuaingín imanoré fit goríyaré moidanor mazé sabet kodom lamibó, iín faárottú aró bicí. Iín faárottú aró bicí. Te yián Mog bagittí yá asór óddiya. Foóila militarittí óiye asór. Militari dui mikkátti gorí di félaiye. Ek mikkátti mari hól hoilla gorí diye, ar ek mikkátti de asé añáráre genocide goijjé dé, Aikkafor lóti mari aró 2012 lóti maijjé dé, zulum ókkol goijjé dé, genocide goijjé dé, iínor kes tulí diye uçé ICJ mazé. Tóile há dini mikkátti Borma militari sorkarore zero banaiyé né? So, ARSA Alikenor hórkotor mazé, maramari gorár mazé militari luksan óiye. Ar baade militari lla uçé uore ICJ, International Criminal Court or mazé mamala yó foóñsai diye. Diyan ham gorí di félaiye. ARSA Alikene diyan ham gorí diye. Endilla ham honó lidare gorí faijje né? Honó lidar ókkole bidecor mazé duñr de híine bana sirif añáráre genocide goijjé, endilla endilla thaim loi loiyóre, en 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 gorí gorí añáráre genocide ókkol goijjé, endilla boyan ókkol di faijje né? Híine to di no fare. Toi yá militari ki boni giyói? ARSAr montri cylinder ói giyói goi. Yá há ar uggúa asé zibá uá, e Mog bagi. E Mog bagiye hálot híinoré saiyaré, mani militari Arkanottú zargói. Rohingyar mamala loiyaré de asé militari fáñsi giyói. Tóile uottú de asé pressure ókkol aiyér, Rohingyar zulum no goris, Rohingyar de asé hefazot goró, hén hoiyóre pressure ókkol aiyér. Te e zagar mazé há militari sorkare Rohingyare mari farer né? No farer. Tóile mouka ibár mazé Mog bagi ki báfer? Mani añára Arkanoré há kobza gorí félai. Hén hoiyóre íba ítara program ín, uoror levelor ze manúic ókkol asé, uá añárar samzaiya bolo guru kutto ókkol, lidar ókkol asé de, ín loiyóre ítara agreement goré, boitók goré, hotá hoó. Ehón militari sorkar dhíla ói giyé goi, tuáñrar báiyain, tuáñrar fuain ziín mura bútore asé, híine militari sorkarore norom gorí félaiye. Ehón militari sorkar Arkanor mazé nái, táile yó hom, ítara no táke, duty no de, maramari no gorér. Tóile añára e mouka ibár mazé e haddán asé de híinoré mari, Arkanoré añára kobza gorí félai, tuáñra añáráre sáñt do. En hoiyóre ítara conference ókkol goré diya, e hétolla etará ki hoó de, kutto ókkole Mog loi milo, Mog loi milo hoó de. Te Mog loi miliyóre ki goittó sar? Te ítara hoó de no né, Mog bagi ókkol hoó de no né? Eçé Arkanor mazé añára bade honó hátiyar ola party añára táito no diyum hon mani, uba zibá asé, añárar báiyain zibá asé, híbare hótom gorí felon. Tóile hítarar loiyóre mukabela zettór mazé gorér, tarare zettór mazé hótom gorí no farer, e há añárar farattí fuain ókkol loi utarare norom goríbolla saádde. Yá há báiyain, onora buzó, Yá Mog bagi, ARSA-r montri, zero boinné náki no bone sóa. Etolla hoiddé báiyain, añárattú ekkán rasta yá na. Añárar dec lowa foredde óile, añárattú hók faa foredde óile, añára Ruáingga de yían, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan yían añárattú lowa foredde óile, ARSA lekin bonon sára Arkanor hókdar noóiyum añára. Yían barbar, barbar hoói. Ruáingga baf báiyain, maa bóinain, zedún añára así dec bidece, bekkúnottú nobiyana ham yían, Allar hókum nobir torika, sáhaba keramor jomat boni, ARSA lekin boni, ek amiror matahate ham gorí, Arkanor zominor hókore adai gorí. Yían ekkán rasta. Zodi yíanoré zodi golot báfodde óile, yían loiyaré añára hók no faiyum hoódde óile, íba Ruáingga no. Manúic íba Ruáingga no. Añárattú ham yían baade Allar hókum nobir torika mara moron sára Arkan no faiyum añára hoódde yían. Bekkúnottú ARSA lekin bona foribó, nizor decólla, nizor hókolla, morile cóhid, basile gazi. Acá gorí buzí faijjó báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullah.